gambi namba tisimi gisekire tori sugwe ko manyene atu akwanene simi obasiegete ngamnya kabaka bwoye na magoro nganya chinyomba isekire akirwa gachire mochio monya ngatebya abantu bari kore maiga otega kumomotebe musubati oria ona egwa sing 200 kyareire miaga asekoerera ngotacha no kuguru lakini epigipige kangira bakabwana n'ekibesa kiria lakini ntigareta mwana tolisi je toli twali kubwata simiyane nyambati tai kubwata simiyane epiye yaye ko kusena ki ya nyambati nero wane siekerete pi bono nje gatebaiga ya njera teri gote monto de ayuna korete ya sanse angakane je tinda gitiange kedi gyose je yaja umujana mbwata bana ni sombeti eba somete yomego ande basoma borabu lakini bakorete bakaye university momuroma nene ukorokukidi na akorete oyo nde na akorete college no moiseke na akorete na bana mbatatu lakini bagwati gasi njiko ganda ande natuomwa ndago maiti esongo timaiti moiri timbwali gabana ne tigante abongo musata nyambati osena inkwero ndokwa marebi osena aliko omwana bwikaiga just a boy kaje moya ali kondikira kaki ase Yesu bana ntenene bana ncho musata Yesu omogambi Yesu basato morai Yesu etogendo Yesu ochindale gotabya abantu togendo Yesu bakara bakonyara ngwa kamono bakombekere gento gekorokwa emushale bono nje isi mjana tini kwenda se mushale yoka baka doli stwanja ine mushale tira muntu mushale mbora nende kamwajete kondigia nange nganje gokorigas nande tin nyonjo getinga ndase musati onde ngatebanga inyamba ni tibweka bweka bakogokwa bono ngainda gende na asalirie lieta bwana yasarekire na muntu onde na mamugara yonde tayorangire jena tareto musati nyamba tibono ngasalia ndamanyete satone bono tabwate takairo marerione erina cheto gotera no musate nyambati ngena atige to marerina bwate ta moirete nera bare na mukaye na ruko bare njense itonde boni tagoreire njetimbo ati nyomba seite kene menyete mama na kwete na mama matanga mbaje tibona baisimi wa ubane nyasao no atori sibweka nkamoitere kisimi ngaita kisimi gote atarire na atarire dorisi yani oyo bwagiro betinero nkonite siringi ya 50 gaenda bakangatike kebanda hoteli yesina arangirite no mbono gati goragari hoteli tindakana siringi 200 ngabatayi gaje ntubya nebitini mokora je no mongno ri hoteli to musacha nyambati gage ndike enchara yanyarire ari ngoja gokorora okorwote ngoja okogoroko nindwarite nabunegete ngagetenga mwegwete mukungoli hoteli to musacha nyambati nabuneka lakini yasaye unani yasaye je nambwena ti na musubati omwabo nyambati era nankonyete okorokwa Josephine Barongo ake moswati omwabana andu anerera kwenda America ngaika embassy kabere egesige taraba Josephine yere omwabo asese niwe anda mentera niwe akera igwete ngana abunekire akene Kenya sai niga bwate taganto mere siringi kiribusano kokara America na ande nkaba agi ngaja ngakera tourist abwate ibaga era gataganto mere elfuya hamo ande tolisinana bwata mangana manga ari umomine to kuchagucha lakini finally kingo na kobaitera isimi nera agacha na chita kandora tolis no akamanya kwanga chiri siringi chiri bube kinana konimaru ana bana mubona antolisina rogo tabakabone jeni tolegete osendu sia bukugagu so jeni ongo tarebe biblia nera gonkonya